iti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas, anapauluan. Ganggan na at, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sige, ibaba tayon dagiti kawayan. Tapno maaramid tayon ti kalapaw tayo iti igid ti baybay. Mayat kaagpayso dito'y apangyaramidan iti kalapaw tayo. Tapno asidag tayo iti pagkalapan iti baybay. May mayat mo't lang no adda balay tayo iti pantay. Tano adda bagyo. Adda pagkamangan tayo no nadawal ti baybay. Ay, huwan barok. Kasapulan tayo ti pagkamangan tayo abalay iti bantay. Rogyan tayo nga rodan ti agkali iti abot. Pangikabilan tayo iti kawayan na puste. Para iti kalapaw tayo. Madamdama, umay kanumot na iti kaaruba tayo iti bantay. Agaramid damat kano iti kalabaw da dito'y igid ti baybay. Nasapa ka mat, Roman? Di magasakta umay kay tulungan ang mga wit kadag iti libroyo ang mapanid di pagadalan, ma'am. Nasingpet ka talaga. Kanayon ka adumagas ang mga wit itibag ko ang mapanidya pagadalan. Malabsak mo't ngamin to'y balayo, ma'am. Anya day taawit mo ang nakaplastik? Jay gayang basit ang nakalapak. Kabayatan ang nakalugan na kiti balsa nga umay dito'y, ma'am. Ited ko gayam ka na kayo. Anya? Itad mo kanyak tinakalapam alamas. Uwan, ma'am. Alangan mo't nga itugot ko iti pagadalan. Malaiston, Di sayang. Agyamanak nga rod, Roman. Kumuyog ni siya, karag iti tauhan. Mapan kami, iti imbagadan na napintas na ramidan na resort. Sa dino, napintas matla ka di a lugar nga ramidan a resort? Anda, nakakita na iti tripulante na imbaw ni siya. Sinawar na, ti Isla Daya. Ijay kumalugar, dagiti awan amuna. Tapno awan mangiparit iti aramidan tayo. Anda kayam ni siya na nangibaga. Iti lugar, dagiti mono na mangyan. Iti kadiigit ti baybay? Mabalin nga aramidan a resort para kadagiti paada tayo ababak nang? Well, iso na sumuratak. Anda karon napintas na may sana isla, dagiti mangyan. Ano ka no tilamas, kanda dumapay na agtao diti baybay. Awan sa kano ti am mo dagiti mangyan. Mabalin tayo asakupan ti islada. Husto ti kunani siya. Kamoyog ni siya, tapno isuro ni siya karagiti tao, no anya ti adang, tapno mapapanaw isuda na mangyan. Tapno masakop tayo ti islada. Saan kan ang makidalos dito'y pagadalan, Roman? Agawid kan. Taamangan no agtudo. Aglugan ka pa'y itibal sa nga agawid. Inakarodan, ma'am. Agyamanak tapalubusan dak nga agawid na nasapa. Amok ti anos kan rigat mo nga agapoy ti isla. Nadyak agkam mali. Sikapay lang ang ti agtutubo nga agad-adal ijay. Tida maanusan ti agbalsa iti bigat kan malam, ma'am. Agkalap da kanulangan. Saan dang entresado nga agadal? Panagkalap ka dilaang ti pagsapulan nyo ijay? Uwan, ma'am. Mabalin ti agbang kagigibantay. Ngam kay kayat dagiti tao ti agkalap, tamayla ko da adagos ti makalapan da. Iso adida kayat ti agmula. Tamabayag nga urayan, kasta ka di? Dahita tipod no, ma'am. Pinadas ko ti nagmula. Ngam binuras mat ti sabali a tao. Idi nakalugan ak iti balsa nga agturong dito isla. Adda na tan nawagak adak kalabapor. Agturong samat dito eh. Sapay ko na day di apong. Ama di kanon no adda maisarong dito'y agan-gan na ut. Kastamat ti istorya dagiti nataangan. Nauyong kano dagiti ganggan na et. Ang mga no delikado tayo kadagiti nakalugan iti bapor anakitam. Madanagan ak kanon. Ang mga no maulit di kunada. Ang nagsagaba ini dagiti kapulyan tayo. Gapo ka dagiti ganggan na et. Marigaten da ka no ngamin dagiti tattao. Pagtrabahon da ida iti nadagsan. Dusaan da ti makita da nga aginanang.
Saan tayo ngay palubos nga aramidon da kada tayo dahi abanag? Ganggan na at dalang. Da tayo, takin kukwa iti isla. Apay kasla da ka amak mo, anak ko. Adda nakita kadak kilabapor iti taaw nanang. Ha, ang mga nuganggan na utmat da kita. Kasano tayon at agad ito'y? Talaga kadi anaranggas dagiti ganggan na at? Uwan ka no. Adda imay idi. Ngam pinagbalinda nga adipan dagiti pada tayo amang yan. Ganggan na at da, iso da pa'y tinaranggas. Kaam-amak no ganggan na at nga agpaiso dagita. Adda armas da, idin to taawan kada tayo. Bareng no saan da aganggan na at nanang. Kasano da kadi anak kapanaw idi? Adda ka din may asoldado anang tulong kadagiti pada amang yan. At da siguro am-ammo ng opisyal ang nagkamangan da, kat iso tinang tulong kadakwada. Mama, jak matanawan ti dakkel a bapor. Adda ka din napananda, papa? Wan, iha. Napandanang kita iti mabalin nga aramidan a resort iti maysa nga isla. Amoy, mama. Kayat ko ti agbakasyon iti maysa nga isla. No daytay awan klasik. Isu nga rod, nga ikagumaan ni papam nga agpaaramid iti napintas a resort. Oh, wow! Nagmayatan no adda resort tayo iti maysa nga isla. Masigurado nga agbaligi ni papam iti misyon da. Asino ti nakakita iti isla, mama? Ada imbaon ni papa managbirok. Naduktalan da nga awan pa'y titulo dayjay nga isla. Kaya tiyo asawan. Awan ti agnanaad at tao. Ada, ngimpanay da nga ignorante. Mangalap da kanulaang. Makitam ka di ti dakkel a bapor. Adda ibabada a babasit a rubber boots. Ha? Kaya't asawan na ita. Dito ayan tayo ti pagturungan da. Madlaw agan-gan na at ti daduma. Tapuraw ti kudil da. Ngam adamat kapada tayo ti kudil. Iso na lang tamadlaw a mistiso da. Natitirad ti agong da. Iya si dagtaman ti bilog. Tabarang saan daan naranggas. Sige. Ngam saan taon na yung umasidag. Amangan no pagaramidan da tayo ti dakas. Anya nga tati panggap da kita. Taapay nga umay da dito'y lugar tayo. Obserbaran ta. Nay, adda lumugan kadagiti rubber boats. Hello, Rico. Anya ti madamag di tanapanan niyo. Adam ni na kami iti isla. Napintas, kanado ti lamas iti adalam na pasat ti bye-bye. Mayat ka di ti view dita. Adaman tayo tasidag. Kanapintas namin ti buya naglawlaw. Anya kumaabuya dagiti makita dita. Ada nagduduma dit sura na nga rock formation iti aglalaw. Mabalin ka di apagkakamangan to dagita abat bato. Babaan itirang tay a simento. Tapno mabalin apagpasyaran dagiti turista. Mabalin na unay. Mayat tinapanunot ni Sika. Ano lagi diti umay na turista? No anda pagpasyaran itirabaw dagiti rock formations. Mayat nga ro na pagkakamangan dagita a rock formations. Babaan itirang tay. Naibag ta si Mangpat kan iha. Imbawag itay ni papam. Ada kanun nasarakan da anapintas nga isla. No kasta, makapasyar tayo iti maysa nga isla, mama. Mabalinta sumuro at babaan iti yate. Adamat kapitan amang itulod kadata ijay nga isla. Tapno sigurado nga awan mang kalaban kada tayo itjay. Mangala tayo iti ado nga armas, mama. Ilogan tayo iti yate. Adamat lalaki akadwata?
nga agpayso day ta na panunot mo, iha. Adalakit di mangikaluya iti isla. Tapno agbutan, dagiti tattao nga adda ijay, mama. Iso ang masapol nga ipakita tayo. Anaturay tayo. Dahi taman ti kayat ko kan kaiha. Kasla, man nakigubat, apa nagpampanunot. Darasan ta tiag subli ti purok. Masapol a pagsaganaan ta dagiti kakadwa. Taamangan niya ti panggap dagiti aganggan na at. Agawaan tang ron. Kagandaran tan ti basit ang bilog tang. Sapay basitan ti gasolina ti bilog ta. Pagandaran ta, aging ga iti pakadanunan na. Makadanon tan tumit sigurong itiigid sa maibos ti gasolino. Sa bagay, gaudan ta no maibos ti gasolina. Saan matkit di anak partak nga pataray dagiti gangan na ut. Takas laboy-buyaan da pa'y taglawlaw. Kabayatan na buy-buyaan da dagiti dadakkel abat bato itaglawlaw. Darasan ta matyag paigid. Paandaran ta nga rodan ti basit abilog ta. Sige. Sapay ko ma. Ta umabot pa'y aging gaigi-igid. Oh, apay alangayo tinapabutngan. Dito'y titurungan dagiti gangan na at anagapoy ti dakkel abapor nang. Ay napo, ilisin na kami kumangarod ka dagiti managdakdakas. Saan tayo paymat nga ammo no managdakdakas da, nang? Kastaman ka no ti inaramid idin dagiti ganggan na et. Simungad dalatan, kat pinapanaw da dagiti tattao. Isudan tinagyan iti igid ti baybay. Urayan tayo idano niya ti kunada. Amangan no agpasyar dalang mat iti igid ti baybay. No agpasyar dalaeng, apay nga rod nga ada nagdakkel abapor, kan ada pay rubber boat da sumangbay. Saan kay ngagdanag? Siyak ti sumabat karakwada. Kukwayo ka di tinagtakdaran dagiti babalay dito'y igit ti baybay. Kukwa ti gobyerno, apo. Diyo ka di mo. Aginatang ni Don Rico daytoy nga isla. Anya ti kayat ti asawan? Ginatang ni Senyor daytoy nga isla. Isu ama demolish amin a babalay ditoy. Anya? Mademolish ko nam? Anya pa ngay? Isu ada kayo. Agbalkot kayon, kat pumanaw kayon ditoy. Anya ti pamanak na kiyo, ako kwayo na ito nga isla. Urayem, taumay ditoy ni Senyor. Adda kan kwa na ti papeles. Dayjay ti pamanaknak, ako kwa na daytoy nga isla. Ada pamanaknak, nakukuha ni siya na ito na isla. Ato, ti papeles. Kitaan niyo. Kita man, senyor. Amo ka dili sika, ti agbasa. Sika na agtutubo. Uwan, sir. Senyor, ti awag ni sika kaniyak. Muno. Naglastog na ti apurang walakay. Inton kwan. At to'y pa ti demolition permit ni da kami. Kitaan ni sika, no adda mo ni sika. Tara. Amangan no tilang mangdilpat iti rugit ti ima ni sika ti amo ni sika. Ha? Ne. Adamat ngagpaisot titulo ti daga. Kan demolition permit da. No kaya't yun napalubusan kayo nagkalapit ti baybay. Masapol na agbunag kayo na umuna. Kadang iti graba na aramatan bagiti agarami diti pasdek diti igit ti baybay. Mano ka diti tangdan ti agbunag, senyor? Kukuha ni siyak na ito na sila. Dagiti makipagnaed, masapol nagtrabaho ni iso na. Tapno palubusan ni siyak, nagkalap ni iso na iti tao. Kaslasaan mat anain kalintigan dayta, senyor. Agbunag iti graba nga awan tangdan. Saan na kaya ni siyak titured ni sika nagtutubo?
Kaya't ka di pa ni si katiagyan dito isla. Wano papanawan ka. Sigod kami dito isla. Apaya papanawan na kami, senyor. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, aggigyan daruman iti igid ti baybay, kat panagkalaplaeng ti adda panagbiagda. Iti sabali abangir, baknang ni Don Rico, ama isa nga agom nga Espanyol. Ado ti gayam, kan koneksyon na nga opisyal. Kaya't na atagikwaan ti isla, kat pagbalinan na a resort. Impakita na nga ron ti peke at titulo, kan demolition permit. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Saan na kaya't ni Shaq titured ni si Ka nagtutubo? Kaya't ka di pa ni si Ka ti agyan dito isla, wano papanawan ka. Sigod kami dito isla, senyor. Apay apapanawan na kami. Kas makita yo, ado kami dito'y. Alright, no nabayag ni si kayo dito'y, no awan pamanagnak, nakukwayo dito'y. Awan mat dokumento, nakukwayo dito na isla. Awan sarbini na kayo na tao. Anya ka diti umayo nga ramidan dito'y. Senyor, kunam ka ni Shaq. Masapol, nagtamay din si Kaka ni Shaq. Dita kayo pa. Saan kayo mat adyos apagtamdam ka ma? Na, bastos na dyan na tao. Sana mabalin ni Shaq na dyan na awanan amo. Ignorante. Apay akas di panlaki sa iti dayjay aganggan na anak ko. Isungarod ading ko. Amangan no pagaramidan da kay ti dakes. Saan anayin kalintagan nga agbalin tayo nga adipan iti bukod tayo nga isla? Ngam adda na bilag nga armas da. Awan armas tayo akas kadakwada, anak. Ganggan na at dalayang nang. Nabilbilag dakit din ngam da tayo asigod nga daditoy. Adda kwartada. Takunada aginatang daday ito nga isla. Inaramid ti Diyos ti daga para kadagiti tao. Ngam apay nga adda gumatang kan mangilako iti daga. Day tamot ti saan ko ang maawatan nang kasanuwag paiso. Siputan ni si Ka, dahil dyan aging lalaing na tao. Awanan ba yun? Ramot matday dyan agtutubo, senyor. Natured. Nga may sarsarak ni Isote karadkad na. Sanbergwensa. Senyor, anya nga iti sumarunong aramidan? Ibagam ka na kwada. Nairugidan tagbunag iti grabaken kayo na maaramat iti panagaramid iti pasdeg na pagyanan tayo ditoy. Kasanong ti kalapaw da, senyor? Sapay nang ikabil da iti kawayan iti rabaw tinanom. Tapno adda pagbaddakan da. Muno nagita na tao. Nagaramid ni Isote iti kawayan. Pag naanda iti rabaw tinanom. Nagaramid ni Isote iti pagidanda iti ngato ti taplat na kawayan. Apay nga ta. Asan nga iti kadaratan tinang ikabilan da iti kalapaw da? Tahiti pa'y rabaw ti danom. Nang ikabil da iti atidog akawayan, akas poste. Sadot, kandugyot da kita na tao. Itin nagdalatan ti rugit da iti baybay. Enton Juan, lumagto dalatan iti baybay. Anya kumangay ti aramidan da iti baybay, senyor. Anya kanit, aramidan ti tao, no kaririing na.
Oh, dayjay ti aramiden day ti unay tinanom. Inrugi kano ni Papam, tinagpabunag kadagiti awan ammo na at tao iti graba, para iti pasdag nga ipatakderda. Mayat lakit di agbakasyon iti nasao nga isla, mama. Intanto man met agpasyar ijay? Dahita matitagi uray ko iha. Agparamid tayo iti pasdag ken cottage, apagyanan dagiti agpasyar at turista. Pagbalinan tayo dayjay nga isla. Tapno pagpasyaran dagiti babaknang at turista. Wan, iha. Ado lakit diti turista a mapantumat di jay. Iti agbayag, agbalinto akas la syudad ti isla. Adun tumat dagiti agbiyahe nga agduduma a motorboat ken rubber boat nga agturong ijay. Matanawagan ni Siak na iti dadakkel na kay kayo iti kabakiran. Nabalin, naragad yan ida kayo dagiti ay. Un senyor, dadakkel, ken natatayag akay kayo. Adamot chainsaw ni tayo di vapor. Ipaala ni Sika. Tamang ibaon siya kitag chainsaw ti ado na kayo. Matungpal, senyor. Mangibaunak nga rod iti mapan mangala iti chenso iti vapor. Ang gunay nga rodan ni Sika tapno makasubli ni soda na dagos. Sembergwensa. Un senyor. Ay, anya nga tadyay sang kaibagana. Simbergwinsa. Imbes ang maturog tayo, tanapuyat tayo nagkalab. Saan? Tagbunbunag tayo iti bato, nga iurnong tayo iti kadaratan. Kasano nga min aya na kaumay dagita aganggan na at ditoy. Sinapsapan ni Roman, tinapan ijay pagadalan. Tapno di da makita, nanang. Madanagan na nga rod anak ko. Ang mga numadlaw da saan ama kibumbunag iti bato. Mapan nga rod mo't iti pagadalan. Gusto tay kunayo nang. Aparikot ti iyig dagitang aganggan na at kada tayo. Idi pala ang asar saritaan dagiti kapulyang tayo. Ang nagsagaba da iti ima dagiti gangkan na at. Ita, maulit ka di manan. Sa dino pa'y nga iti papanan tayo. Dito yung tinakairwaman tayo nga islang. Mapantayo mat ilako dagiti makalapan tayo. Di tapang sabatan dagiti agatang. Nasaya, tanaala ni da kayo dagiti chainsaw. Mapan ni da kayo pukaran dagiti makita yon na dadakkel na kay kayo. Matungpal, senyor. Kalpasan na mapukan ni da kayo. Ragad din nyo. Ipabunag to kadagiti mono dagiti tabla. Katuna, senyor. Sana bale. Ado da nga agibunag. Ado titattao nga agibunag, senyor. Sana'y maganis siya, natattao, timanbunag, simpergwensa. Dagiti mono, timangibunag. Sumat, senyor. Tao damat. Simpergwensa. Saan na tao nagyan na mono? Apay kaslad da pa kariribukam, Roman. Adda ka di sa gubanit mo? Adda nga min ganggan na at nga may iji isla, ma'am. Pumanaw kami kano ijay. Kukwada ka di tisla. Taapay apapanawan da kayo. Adda titulo kan demolition permit da, ma'am. Kunak man no kukwa pay lang ang ti gobyerno day di apaset. Adamat gayam akin kukwa. Parikot min no sa dinot yung makaran mi, ma'am. Pagbalinan da kami mat ababaunan da. Anya ka di ti patrabaho da kada kayo. Pagbunagan da kami iti graba, ma'am. Inayon da iti darat nga aramiden da apasdek. Tapno kano palubusan da kami nagkalap. Saan pa na nakita ni Siak na nagbunag di ay agtutubo na naging lalaeng? Ungag paiso, senyor. Kaslawan mo ditoy. Saan nga ta at taga dito'y dayjay, senyor?
No saan na taga nito'y? Apay na si tuturen na si Mabat? Ayaw nga peso, senyor. Semperkwensa. Aramatan ni sika na tabastit na ortag ni sika? Kas lapaltat ni sika. Dakkel ti ulom. Nam awan utek ni sika. Saan mat, senyor? Senyor, ipabiro ko kaditi ko na yung agin lalaing? Well, agdamag ni sika no asino ti pamilya dahil dyan na agin lalaeng. Matungpal, senyor. Oy, sika tumboy. Ayan dyan kadwa mga agin lalaing. Ha? Sino kadwak? Ijak mo, apo. Na, di nakawagan iti apo. Tas anak pa'y matalagay. Sir ko nam. Anya nga tatimayat nga yawag yu kanyak. Mayordomo. Kasta tiyawag yu kanyak. Mayordomo. Panawan kayo pa'y, mayordomo. Ipan ko da ito'y awit ko abat ba to? Na. Tapi manawan ti tomboy. Madlaw akabutang nak. Kasta, agkintayag kayo ang makakita kanyak. Nakita ka rin ni sika di pabiro ko na siya? Ay, ukwa, senyor. Saan pa'y ang nakita ni Jack, senyor? Jack pa'y nakita, senyor. Nanang, damdamagan ti makanawan ti gangan na at ni Roman. Delikado nga rod no kasta. Ang mga nudusaan da, gaputa saan nga agbunbunag iti bato. Masapol asaan pa'y nga umay dito'y ni Roman nang. Dayta ti kasayaatan nga aramidot ta. Ala, inkasabatan, babaen iti balsa. Taibagam nga agdiretso pa'y lang iji bantay. Adamot kalapaw ijay. Unang, masapol adida makita ni Roman. Taamangan no anya pa'y ti aramidan dakan ko na. Agsisina tayo kit din. Gapo kadagita aganggan na et. Adayo ti pagkalapan tayo, numapan tayo iji bantay. Daytan ti parikot nga insang bay dagita aganggan na et. Roman, ading ko, imbag na nasalamaan ka dito'y. Saan ka pa'y nga umay ijay igid ti baybay? Papanak ko mamana. Apay asa anak ang mapan igiigit ti baybay. Agkalap tapay no sumipngat. Ang mga no adda mading aramidin kan ka dagitigan ka na at. Birbiro ka na ka, iti saan ka anak kibunag iti batang. Apay ko mga ilimungak dagiti aganggan na it. Awan basol ko kadakwada mana. Saan ka kadi amabutang kadagijay? Pangaasing tatong palom ti imbaga ni nanang. Nga ijay pa'y labantay ti papanam ita arabi. Ang mga no agnervyos manun. Anya kadilaonay ti kabutang yo. Ad-adda nga irurumanda tayo. No ipakita tayo akabutang tayo ida. Apay ka di asimangpat ka pa'y dito'y kalapaw iti igit ti paypay. Saan ka di nga imbagak nga iji bantay ti papanam? Siya ka di alalaki ti aglemang ijibantay kat da kayo ababae ti agkalap. Kasta ka di? Saan ko nga ipalubos na nang? Saan a kinatakro ti mangliklik iti paggad? Ala, intayuket din iji bantay. Kadwaan da ka nga agpabantay. Tapang kitaan tayo iti pinanawan tayo abalay tayo ijay. Intayo nga rudan, tapno saan tayo amamitan ti sipngat. Ibagkat tayon tinaluto amakan, tapno saan tayon nga agluto iji bantay. No siyak lang ti masurot. Saan tayo kumapay amapan ijibantay? Gapulaan ka nagtigangkan na it. Saan ko maanatangkan ti ulom anak ko? Di na kumamot pag nervyusan. Awan klase mi ita. Inak mangala ka dagiti prutas iti bantay. Ado ti papaya kan sabay iti kabakiran. Nabayag basitin, at itay nakapangan iti prutas dito'y bantay. Madamag kumangayam. Apay ako nayo asap-sapulan dagiti ganggan na it. Dinamag jay agnagan iti Nicolas. Una na, ayan jay kadwam nga agin lalaing.
Apay asaan ang makibunag iti bato. Dayta, ti saludsod na, iso ang nagamakak. Saan mo ka din nga imbaga? Nga agad adalak iti balasiw ti isla, manan? Saan? Takaamak ko, no anya ti aramiden dakan ka. Saan ka di pa na nakita ni Sika, ti agin lalaeng na lalaki? Saan ba yung arod, senyor? Awan samot tan dito'y igid ti baybay dayjay. Amo ni Sika, no anya ti aramiden ni Sika, tapno agpakita ti agin lalaeng na lalaki. Mangdukot kami iti kabalay na, senyor? Nosken ka di pa na damagem ganisyak, no anya ti aramiden ni Sika? Sembergwensa. Aramatan ni Sika, tinagbasit na utak ni Sika. Senyor. Ay, no saan la Sika ti amok? Amangan no dinanog kan, tagunggunam. Pinakargaak iti armas tiyate. Sumurot ta ijay isla nga ayan da papam. Adamat jay kapitan amang itulod kadata. Masapal ang mapapanaw amin nga agindag ijay. Tapno dagiti laeng babaknang, ti dumapaw iti dayjay nga isla. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Gan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan ang nagustuhan ni Don Rico ti panagsasaon ni Roman. Idi saan na nakita ang nakibunag ni Roman iti bato. Nakapungtot ti Don. Binilin na nga ron ni Nicolas iti aramiden na, tapno agpakita ni Roman. Kabayatan na, plano dagiti agina at Doña Paula kan lira, apagbalinan akas la syudad ti isla. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Pinakargaak iti armas tiyate. Sumurot tan ijay isla ngayan ni papam. Adamot jay kapitan amang itulod kadata. Masapul ang mapapanaw amin nga agindag ijay, mama. Tapno dagiti lang babak nang ti dumapaw iti dayjay nga isla. Talaga akasta ti aramiden tayo. Rugit laeng dagijay no adda umay ababak nang a turista. Pwede na dayta, mama? Saan ang napintas ti buya ti resort? No adda na dongrit ang mailalaok iti isla. Intangaruden iti yate. Tanakasaganan ti amin. Amomat ni kapitan ti pangipanan na kadata. Saan ka di nga daing kargada pa pa a rubber boats iti dakkel abapuan, mama? Kompleto ti impakarga ni papam. Amomat ni papam, i-check na amin akurang nukas jay nga agdalya sa tayo iti adayo. Anya nga uni day dya amang mangag tayo iti kakaykaywan iti asinag. Kasano ko mga agdamaki na dito'y kabakiran? Dito'y kayo. Taagarudo kak amang kita no anya rin nga uni. Ang mga no dadakas ang mapasamak kan kaana. Saan kayo nagdanag nang? Agan nadak. Sige, umayak mo't nga rod. Kitaak mo't no anya dayjay. Jakmot kaya ti agbati nga agmay sa dito'y. Umayak mo. Agarudok tayo nga rod iti sirok lagi tilanot. Siyak ti umuna. Inayadan nyo lang. Tapno saan kayo ang makasagid iti lanot amang parnoy iti karasakas. Ala, intayo nga rodan. Ala, ti daan apana day di tatangyo. Tapno at armas tayo.
Nalalaing ka di dagiti na tattao, ngamda kayo, ta saan ni da kayo na makita? O reno kabalay ni iso lang tinakita yo. Awan, simperkwensya. Anya ka no? Kuwin sa ka naman. Anya timbaga ni sika? Pigsaan ni sika tagsao, ta saan ni siyak na maawatan? Kwa, senyor. Di pagpabirok yu a tao. Agad adal ka no, iti balasiw ti isla. Amangan no, aday jay, senyor. Agad adal ko na ni sika? Iso ba't nagayam na naturad ni iso, taadaan mo na. Delikado ni da tayo, no ipakam mo na da ito'y karagitipan na kabagiti rin tayo. Anya ti kayat yu asawan, senyor? Apay kumadelikado tayo. Pati ka din sika, kat kapadam ti utak dagi dyan at tao. Awan amo ni sika, simberkwensya. Kwin samit, Saan ka din na imbaga ka ni sika, napigsaan ni sika, ti agsaw? Simberkwensya! Nagpintas nga agpaiso dito mama. Naglinis ti danom iti taan. Nagpipintas dagiti dadakkel abato iti agdudo maapaset ti islan. Wan nga ron, iha. Saan ang nagkamali ni Papam iti diso ang nasarakan na? Mayat nga agpaiso ditoy. Mayat dito'y nga umog dagiti turista, mama. Puraw ti maris ti dara ti taglawlaw. Anyan ang nagpintas. Makapabangar iti rik na, iha. Ado pa'y ti makita a seaweeds. Kimpet kadagiti batbato. Nagpintasan, mama. Talaga analaing ni Papa. Saan laday ta? Makitam ka di pa'y ti pangan ti ado nga ikat ti bye-bye. Wan, mama. Oray dagiti matanawagan akay kayo iti isla. Nagmayat. Ado ti kay kayo ditoy. Ijay syudad. Dani awan makita akayo. Adda puraw na yate iti tao. Nagitilagit din reyna kang prinsesa ni siyak nagitay. Dadan, senyor. Ay, jasket. Adda manandag iti agina abaon. Sembergwensya. Saan ka din ay magak kanisika? Nasaan nga sao ti saan na siyak na mangag? Ti kunak, senyor. Nasaya ta si Mang Peten dagiti napipintas a kapamilyayo. Husto ni sika. Kapipintasan karagiti amin na napintas. Saan ka din na amo ni sika? Na nag-Mrs. Pen na esposa ni siyak? Kastantumat ni Lira na anak ni siyak. Ag Miss International. Kwa, senyor. Raumaklao na iti kinapintas da. Daita ti kapintasan na imbaga ni sika kanisya. Basit ang makina. Ngam kabailan na apukanan ti dakkala kayo. Adon tinapukan da kayo. Adda agpupukan. Addamat agragragadi iti tabla. Nalawan tinauma iti kabakiran. Adun tinapukan kanaragati. Nagadukat dagitan atabla. Ado nga ti aramiden da ije igid ti baybay. Ta nagadumat dagita. Amangan na adamadi nga itdan ti pan nakapukan dagiti dadakkala kay kayo. Lumukay ti daga. No awan ti kay kayo amang lakpad iti pan nakarga ay ti daga. Nang runa no adda bagyo. Parikot da ito Kasanon no adda napig sa abagyo. Nalukay ton ti daga di ti lugar tayo. Kasano nga tayo maanaw at dagita aganggan na. Dadaulan dati kay kayo iti kabakiran. Amang lapad iti regay.
Maragsakan ni siya, tarakasang pwede ni da kayo mi esposa ganiha. Wen, Papa? Talaga ang nagpintas dito eh. Mi napili ni siya, talaga na napintas. Ni mama kan Jessica, napintas namin. Bilibak kada kayo, Papa? Yak! Anya dagiti nagaalas ababasit ababala itiigit ti baybay. Babalay dagiti tattao dito. Bayan pa lang nanda tayo ni Isuda. Pagbalinan tayo ida na parabunag karagiti aramaten ni datayo. Enton malpas ni datayo ti proyekto. Papanawan ni datayon amin ni Isuda. Rambang laang, Papa. Ha, nagalasakitan dagiti babalay da iti igit ti baybay. Magnada iti daplat akawayan iti rabaw ti danom. Iso ti amor ni Isuda. Awan pa'y amor ni Isuda. Ditadan kadanuman na nagaramid iti pagnanda. Iso na awan ti amor na kita na tattao iti Islam. Ibilin ni Sika, kala iti tattao na isalog ni Isuda dagiti tabla iti bantay. Matungpal, senyor. Marigatan dalakid di, tanagdadagsan dagiti tabla. Sana parikot ni Siak dagita. No kasapulan ni Isuda nagtitinolon na mangibaklay, iso ti aramidan ni Isuda. Pagbibinaklayan da, no sanda kaya ti maysa, senyor. Semperkwensa. Aramatan ni Sika ti utak ni Sika, no adda utak ni Sika. Ha? Senyor, sige nga raw. Tayo nakibaga kadakwada. Adda kun kunang ti panunot ni iso. Piman. Awanan amo dagiti mono ditoy. Enton malpas, apakairanudan ni Siak dagita na tattao. Papanawanan ni Siak ni Isuda. Iti igit ti baybay. Anya kadi dagiti makita akas lakuton asumalsalog iti bantay. Adda awit da asumalsalog, Papa. Dagiti mono dagiti nagbibinaklayan ni Isuda dagiti tabla na isalog ditoy. Kas dalakuton nga agparparada nga agpababa. Madam Damalain, adan ni Isuda dito aplaya. Idiso ni Isuda dagiti tabla na maarami na basdek kan cottage. Natulog mat gayam dagi jayat at tao, Papa. Dongrit ni Isuda, takanayon ni Isuda iti kainaran. Nakitam ka din ni agin nalaeng na nagbunag karagiti tabla. Saan mat, senyor? Napan kano iti pagadalan, iti balasiw ti isla. Anyat ko nayo? Adda agad adal kadakwada? Day tatipod no, senyorita. Amangan no isunto ti mangisagmak kada tayo. Saan ni Sika na pagparikutan na dyan at tao, iha? Addan-addang ni siya na maaramid iti dayjay na mono. Rumbang lang, Papa? Saan akas kadakwada lang ti mangdadaal iti napinta sa plano? No saan na agpakita ni Iso? Adamat ti na kan tikabsan na. Aramatak ni Isuda. Tapno agpakita ti awanan bae. Masapol na bumabaag. Masapol na masapaak man na mapan iti balasiw ti isla. Saan ka kumaamagmag na iti asidat dagiti gangkan na anak ko? Matungpal na nang. Sa anak lakit diyang agpatiliw kadagiti ganggan na et. Ikagumaam adida ka makita. No adala ko maumyanam ije balasiw ti isla. Masapol nga agawid ak nanang. Masapol akita et.
No nasayaat mo't lang ti kasasaad yo ditoy. Di da kami mat isiksikat dagiti gangganaet. Sikati kayat da makasarita. Di tayo amunoan niya ti mabalin da haramidan kan ka. Amangan no, pasaplitan da kan tukit din. Akas iti aramid dagiti immo na kanu aganggan naet. Magagaranak ang makakita iti kunayo anaturan nga agindag dito ay papa. May sana moreno. Natangos ti agong neso. Brown ti mata neso. Kas labibig ti babae ti bibig neso. Kasano akas labibig ti babae, papa? Kasano ket kaslan naka-lipstick neso. Lumabasit ti bibig neso. Natayag ka di, wano pandak, papa. Natayag ti awanan bain na lalaki. Kasla mestizo. No kasta? At damat nga ron itsura na, papa. No saan ko man amono, nataer ko mamet. No siyang, saan na nataer iti paragkita? Madama ti bunag dagiti tattao amang ipababa iti kayo. Intamot mga wit, tapno palubusan da tayo jay dun anaranggas nga agkalap iti baybay, nanang. Anya pa'y ngay anak ko. Ala, intangaro din mga wit iti kabailan tanga awitan. Amangan no awan ngamin ti mailako tayo nga ikan, no di tay agkalap nang. Naranggas ngamin dagitagang ganaet. Sapay kuma, tasaan da ang makita ni Roman. Saan arumbang amakita dati kapsat ko, nanang? Numabalin lako mga agyan pa iti ayan tinaanos a maestrana. Uwan ko manang. Day tanto ti ibag akinton sumangpet niya kamsat mo. Makipagyan pa'y laang iti ayan ti maestrana. Uray, pagbalinan da na katulungan da iji balay da no iso. Ibilin ko kan ka. Amang duukot ka iti kaasitgan akabagyan ti agin lalaing at tao. Ni ka di Roman tinakdakamatan yo, senyora. Ada ka di pa'y sabali. No asino man ti kontrabida iti negosyo. Pukawan. Nakita ka nakibunag iti tabla ti kabsat kan inana. Angam, jak nakita ni Roman. Isu nga rod. Dukutam ti inawon no ti kabsat na tapno agpakita ni Roman. Matungpal, senyora. Saan ka ngagpakpakita agingga iti malam no awan ti ina ni Roman? Lapad ngamin ti anak na iti napintas a plano. Naimbag, tanadanon kayo dito'y sinsinan kubuyo. Uray kastoy laang ti pagtaangan mi. Tada kami mismo tinangaramid. Saan nga inaramid ti sabali? Mayordomo. Na. Sigurado, sikati ti mawidan ti anak mong agin lalaing. Ayan ni Roman nga anak mong agin lalaing? Di na imbaga tinapanan na, mayordomo. Saan ko nga mo? Ulbod. Sumurot ka kanyak, no di mo kayak ti masaktan. Apoy ko maasumurot akan ka. Anya ti aramidem kanyak. Kaya't nakalaang ang makasarita ni Doña Paula. Doña Paula? Sino day ta a Doña Paula? Ti asawa ni Don Rico. Iti anya ko maaga po akasarita dak. Nakibunag kami mat iti tabla itay. Wen, ngam ti anak mong agin lalaing. Saan Apolos ang nakibunag? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluhan. Ganggan na at, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Gan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TNTBC Drama Production Center iti DZWT 540
Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, simurot dagiti aginaado niya Paula kanlira iti isla. Kabayatan na, idinaamuan ni Don Rico nga agad-adal ni Roman. Nagamak da ito'y, kat kayat na apadukot, ti siya sinuman a kapamilya ni Roman. Tapno lang agpakita ni Roman, kankwana. Iti may sangal daw, nakita ni Nicolas, ni Nida, nga ina ni Roman. Papagayam, denggan tituloy te seryeta yu itaalawas ana pauluan. Ganggan na at, dito'y drama tayo, ti Masakbayan mo. Iti anya aga po akasarita, dak. Nakibunag kami mo't iti tabla itay. Ngam ti agin lalay nga anak mo. Saan apulos ang nakibunag? Saan ka di nga umanay ti panagbunag mi kanidora nga anak ko, mayordomo? Nagbunag kami mo't adwa. Saan ati panagbunag iyo ti pagsaritaan nyo kani senyora? Anya nga rod nga iti pagsaritaan mi. Basta, maamuam tulangan, no agsango kayo. Nasaya at tada ni Sika rito'y. Ayan, ti anak ni Sika. Apay ka di ti anak ko. Anya ti masapul yu kunkwana. Anya ko mati masapul ni Siak iti anak ni Sika. Ada aminen ka ni Siak. Baknang ni Siak. Pilintutan na kayo kat pobre ni na kayo. Ginabalan ni Siak na ginatang ti isla. Apay nga rod a pinasukondak ka ni mayordomo, senyor. Babae ni ka ni Sika. Agpakita ni Roman ka ni Siak. Sana kayat ni Siak ti ugali ti anak ni Sika. Anya ka di ti madi nga inaramid ti anak ko, senyor. Saan na masapol na ibinsa-binsa ni Siak. Basta saan na kayat ni Siak ti kinaagin na laing ti anak ni Sika. Saan nyo kumamot a pagaramidan iti madi ti anak ko, senyor? Kan palubusan dak kuman nga agawid. Orayan pa ni Siak na agparang ti anak ni Sika. Ha? Saan na mabalin adadailan ni Iso tinapintas na plano ni Dakame. Apay ngay may kaditi pagadalan mi manang. Impaalang amin ti gangan na at ninanang ading ko. Kaapay nga impaala da. Masapul ka nung agparang ka. Tapno palubusan da ninanang. Apay ka nung agparangak kadakwada. Day tatisaan ko nga mo ading ko. Oh, kasano itan ninanang. Aglablabas dagijay aganggan na et. Anya ti aramidan tangay ading ko. Agpanunot akpay manang. Masapol tinatanang apa nagpanunot tapno awan maisagmak. Sika, apay asaan nga agpakpakita ti anak mo? Awan nga min dito iti anak ko, senyora. Kasano ko maamaawan? Anya di kayat mo asawan? Agad-adal ti anak ko, senyora. Saan nyo kumamata dadaulan ti Masakbayan na? Nga uray dadaulan na ti plano mi? Anya ka di ti plano yu dadaulan na, senyora? Amangan numapan kadagiti panakabagi ti lintag. Anya kumanumapan, senyora. Anya ti pakainaigan ti plano yu. Iti ipapan na iti pan nakabagi ti lintag. Nagrigat ka makaawawat. Ignorante ka talaga. Adda ka din na aramid mo asaan akinayat dagiti gangannaat. Tilang mat saan ko apan nakibunag iti batbato ken tabla, ma'am. Agad-adal akmat ngamin. Saan anain kalintagan ti aramid dagitagan gannaat? Amangan no lumangan akpay, ma'am. Sana ron ba nga baybay ak ni nanang ko? Agparang ka kadi kadakwada? Amangan nudwa kayo nga ibalod na, Roman. Anyang arot ti aramidak, ma'am. Jak mapakawan ti bagik no dadaka sa mapasamak ka ni nanang ko. Maawatan ka. Ngam kasano no agpakita ka kat ibalod da kamat. Akas ken ni nanang mo. No di da palubusan ti inam ti kayat ko asawan. Ibalod da ka. Iso asaan ka nga agdardarasudos nga agpakita kadakwada.
makisarita ak ka ni ma'am. Tanong mabalin, agyan ka pa lang iti balayda. Amang ano pati si kakit alaan damat. Diyak kayat tiyagyan dito'y. Numapan kay Jais na. Agkuyog ta mo pa ni Jay. Kasanan no tiliwan da tayo at alo manang. Sa anak matlang ang makaid na amang pampanunot. No anyan ti sasaadan nyo kininanang. Oh, kasano ngamin ang nagatang dagijay aganggan na et ti isla. Anyangay ta mo tayo. No asino tinangila ko kadakwada. Nabilag mo't ngamin ti kwarta. Babaen ti kwarta. Mabalindang iruroman ti sabali at tao. Ngam kasapulan mo't ti tao ti kwarta. Kas kumakada tayo. Kasapulan tayo mo't ti kwarta. Mama, nalinak ita ti baybay. Kayat ko ti agsawar iti baybay, babaan iti motorboat. Mangala ka iti kadwam amang paandar iti motorboat ha. Mama, nalaingak. Saan ang masapol ti kadwa? Amo kapagandaran ti motorboat. May mayat matlaan no ada kadwam iha. Taaw ti pagpasyaram. Nalipatan yon samat. Nga atleta aktilin na yan, mama. Iso nga awan rumbang apagdanagan nyo kanya. Sa bagay, nalaing ka nga agpayso iha. Ang mga no ibaga, ngawan pa nagtalagkukan ka. Saan matkit di, mama? Kaya't ko apasyaran dagiti agduduma arak formations. Ang mga no ada sirena ijay. No adaman, mama, di gayamak. Mapantay iti isla manang. Makaamuritan, noon niya ti agururay kadata agasat. Uwan ading ko. Ngam ijay pa'y bantay ti pagturungan ta. Agda magtakadag iti adda ijay. Noan yan ti kasasad ni nanang. Uwan manang. Di ta agsardeng. Aging ga di ta mapasubli ni nanang. Agpakada tangarudan kini Mrs. Cruz. Tamapantan ijay isla. Sige manang. Kalpasan na. Mapantan iti balsa, tagrubotan. Madanaganak kini nanang. Anya nga tanti naramid dakan ko ano. O sino ti saan na madanagan? Isungarot na nagpakada ak ka ni ma'am. Alumangan nakpay iti pagadalan. Apayakas lakirlat ang nagbaliw dag iti daluyon. Oh, kitaon ti bato iti asidag. Agungkon. Kas laging ginad. Uwan manang. Aging ginadlakit di. Agkut-kut iti dakkel arak formation iti asidagta. Oh, ang mga nuad at yun namin ton madamdama. Masapol ang makapanaw tan iti taaw. No jak agkamali. Adda rubber boat iti sikigan ti dakkel abato. Uwan samot. Ah, kasla agmay-may samot tinakalugan. Ni, babaeng samot. Nakatalikod ka data. Langana ti ganggan na et. Ulan list ngamin ti buok na. Ay, nasaya tagon daway na ito ay. Aglingot ta iti bato. Agiginadri ko, titi anak ta, awan pa'y dito eh. Naparan ka din ti anak ta. Apay na awan. Nagpakada ang mapanagsawar ijabay-bay. Babaan iti motorboat. Kasanon na na tsunami. May sagmaklakit din ilira. Oh, ti anak ta, kasanon, ang mga numay sagmak ijay taaw. Mangibaon ni siya ti mapanagsawar iti tao. Masapol na masarakan dan iso. Agawa am nga ron ti mangibaon, ang mga nuada tsunami. Oh, napanandag iti tao na ibaon ni siya. Oh, agkakaribuso ni iso na isay. Hoy, napanan nita kayo. Mabanyo berokan ni Lira. Agkakaribuson dagiti tattao. Ngam nakarikap matiro ang anti-cottage anang ipupukan da kanya.
Diyak mo't malukatan. Tandang sabot galot na ijarwara. Diyos ko, tulungan ako ma. Napigsal day jay aging ginad. Madlaw ang mabutan ti babae. Kumkumpet iti bato. Hindi na amo ti aramidan na. Addamat ni nag-akayo iti rabaw ti bato. Ha? Natamaan ti ulo ti babae. Kaslan na awanan iti puot. Asit ganta manang. Sige, darasan tangarod agaudan ti balsang. Sige. Jay ka di anak ti don da di a babae. Sa anak kasigurado. Ngam kunada anapintas ka no. Alaan tayo di kalapaw tayo. Barang no babaen kan kuana. Isublitan ni nanang. Ha? Mayat nga taday tang aramidan ta. Igalot ta ti balsa iti rubber boat. Tapa andarak ti rubber boat. Agpaigid tayo. Awan puot ti babae. Agdardara ti ulo na. Adda tayo ni ti igid. Masapol nga ilamang ta ti rubber boat. Agawan ta manang. Kat paagasan ta ti sugat ti babae. Sige, ibagkat mo ti babae. Tasya kung ti mangilamang iti rubber boat. Ipaidag iti sirop ti kayo. Kapag subyan ta pa iti puot na. Delikado no ditoy. Ang mga nuadda umay ditoy atao ni Don Rico. Kasano nga rin ti babae manang? Sa kruyom ta umadayo tayo. Adda ipaangot ta kadwana. Tinaltal aruot. Barang agsubli ti puot na. Darasan ta nga ron, tapno awan makakita kada tayo. Uwan ading ko. Agasan ta ti babae. Apaman amakadanon ta iji kalabaw. Ada ka din nakasarak iti anak ta. Saan? Kakumanang sangit nakasta. Ura ni siya, madaragan matan. Ibaon mo amin at tao nga agindag iti na ito'y nga isla. Tabirukan dati anak ta. Ano? Agbirok naman. Ibagam nga dagunggo nati makasarak iti anak ta. Mayag tirapanonot ni Sika. Ibaga ni siya na dagunggo na tapno maawis da na agbirok. Aramidam adagos. Amangan numala daw ton ti amin. Kasanun ti agmay-maysa nga anak ta. Sige. Ibaon ni siya nagiti tao dito ay namapan agbirok. Ibaga ni Sika kadagiti tao. Tabirukan dati anak ni siya anilila. Angam, senyor. Kaya't da nga tati agbirok. Mabutang dalakid di. Amangan no agtsunami, gapu itiging ginad. Sembergwansa. Awal bibiyang ni siya iti tsunami. Ti kayat ni siya kat birukan nyo ti anak ni siya na nilira. Agawan nida kayo. Ura mismo, senyor. Matungpal ti bilin nida kayo. Bilin niyo ko na kuma, senyor. Sembergwansa. Agduduman ni kalanggong ani siya. Tultuladam ka din ni siya. Naigalis lang ti dilat, senyor. Anya naigalis? Apay, magmag na ti dila ni siya tapno may galis. Sembergwansa. Masapol a sumardangan ti panagdara ti ulo na. Mga laka itiragas apang repet na. Naikakmeten iti tinaltal aruot apang pasardeng iti dara. Nagpintasan a babae. Napintas nga agpaiso. Ngam saan anasaya at ti kababalindang agina. No kasano ti danag ta iti kaawan ni nanang. Kastamat siguro ti danag da Don Rico iti kaawan na ito'y a babae. Lakit dia. Panakairan-rananan anak kita taday ito'y a babae ije baybay. No di ta nakita. Jak amo nan yan tinapasamak ken kuana. No dakas ta kumatao, ay kat binaybay antan a ijay, anawanan iti puot. Ngam kasanon no saanan amariing. Anya ti aramidin ta manang. Ngagpayso. Amangan no pabasulin da ka anang dangran kan kuana. Pangaasi yu ta palubusan dakon.
Agdanda naglakit ni dagiti anak ko, senyora. Agtal na ka man di tata mariribukan ag. Mapukpukaw ti anak ko. Sigurado ang mariribukan mo't dagiti anak ko. Gapo iti kaawan ko. Amuda nga da ka ditoy. Idinto ta saan ko nga ammo ti ayan ti anak ko. Adda kadimot ng dukot kan kuana, senyora. Anya nang dukot asasawam. Panawan ka man langan. Senyora, di da ko mapanawan ditoy. Parwaron da ko ma. Senyora! Imanaw na tantigang ganaan. Saan ko mga umumay dito di anak ko? Ang mga lumaisang mag. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.